Assalamu alaikum, baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ koteke ka bondi Kibaru Network, ŋa ali bisimilla moo wo moo ye too niŋ kontoŋ kendoo, ali niŋ ali baadimmaa Pa Manneh. Moo jaabiroo keta muŋ keta Fatou Seni Sabally ti, a ye moolu le jaabi munnu keta NPP moolu ti ka a fo ko UDP la convention muŋ ye a loŋ ko wo le keta nuŋ Espagne, muŋ keta nuŋ Spain, ko kirimbasoo le kumata jee, i dammaa le dunta ɲoo la, konteŋ tooɲaa te jee. Moo kiliŋ niŋ moo kiliŋ kaŋo maŋ sele ɲoo kaŋ, i ye horomoo niŋ buuɲaa wo le sabatita i teema, kanoo i ye wo le ke i dammaalu teema, anduŋ muŋ ye i samba jee, UDP kanoo kamma, wo le be i dammaalu teema, anduŋ United Democratic Party, moolu ye a loŋ miŋ na, wolu dammaalu tara jee, wo leŋ kayiroo niŋ tenkuŋo ti i dammaalu teema. A ko moolu munnu be siiriŋ i be faniyaa fo kaŋ, wo mu kuu le ti muŋ ye a loŋ ko ate maŋ a taa. Ate Fatou Seni Sabally, a ye muŋ saata wo kono, ali be a moyi la le. Fatou Seni la diyaamoo koolaa fanaŋ, moo doo muŋ ye a loŋ wo le diyaamuta, wo le keta Bakary Tarawale ti. Uncle Bakary a be diyaamoo kaŋ, a ye yitandiro ke ko Gambia diŋolu ɲanta ka finti ka demonstration ke ɲiŋ constitution muŋ ye a loŋ ko Adama Barrow ye wo le dedaa ka lafi ka a samba naŋ. Niŋ moo muŋ wulita, i ko i be permitoo le ɲini la pour ka taa ka demonstration ke wo kuwo la, walla ka protest ke, kuu le muŋ ye a loŋ ko ate be diyaamu kaŋ ko a be a fo la moolu faŋolu ye i kana bula noo, because i maŋ ke soofaa moo ti. Ate diyaamuta, ate Bakary Tarawale, a ye miŋ fo wo kono, ali be wo fanaŋ bee moyi la. N be duŋ na wo kacaa kono ka ali lamoyi kumoolu minnu fota jee, ka ali tentu ka ali jayi, ka ali niŋ badaa, ali niŋ ali baadimmaa Pa Manneh, ali abaraka baake ali la lamoyi kuu ɲiimaa la. Yoo, assalamu alaikum, Fatou Seni Sabally UDP forumoo moolu, n be ali bee kontoŋ na, moo wo moo ye toolaa niŋ kontoŋo. N ka a ye n be forumoo diŋ moo bee kontoŋ na. Moo wo moo be fannaa wo fannaa la, ali be waati wo waati to, n be looriŋ ali bee la bundaa to, n be ali kontoŋ na misilimeyaa kontondiroo la, neemoo niŋ kiisoo be ali bee ye. N ka a ye n faamata forumoo kono le. Bari hani bii forumoo be baluuriŋ ne, banku diŋ kendoolu be dookuwo la forumoo kono le. Kaatu forumoo baluundiraŋo mu diyaamoo le ti. Minnu ka diyaamu, minnu ka audiolu kii naŋ, minnu ka videolu kii naŋ, n be ali bee tentu la, n be ali bee jayi la. Foloo foloo, n be kontondiroo foloo la n na party leader la, miŋ keta Baa Ousainou Darboe ti, Baaba, ŋa i kontoŋ. N ka a ye Gambia la tiloo, Gambia la looloo, Gambia la sanoo, Gambia la luuluwo, Gambia la jiyo, Gambia la foɲo, ŋa i kontoŋ. Haa, bayiriŋ ɲinnu bee ka nafaa miŋ soto hadamadiŋolu ye, ŋa ɲinnu miŋ bee too fo, hadamadiŋo la baluwo be ɲinnu le bulu, ɲinnu le kono. Woto ite fanaŋ be looriŋ ne ka a je ko hadamadiŋolu ye baluu, baluu kendoo la, i be wo le ke la kaŋ bankoo kaŋ. Wo le ye a tinna ŋa ɲiŋ titleolu bee dii i la. Baaba, ŋa i kontoŋ, i toolaa niŋ i kontoŋo la. Ŋa party executiveolu bee kontoŋ. Ŋa UDP diŋolu bee kontoŋ, minnu be Gambia kono, aniŋ minnu be Gambia i banta la. N be ali bee kontoŋ na, n ka a ye faamoo keta. Bari a maŋ ke ɲinoo ti. Ɲiŋ waatoo kono bulumutoo le keta, taamoolu siyaata. Spain taa keta jee, n bota wo to Kurukaraa, Denmark, Denmark bota jee, naata naŋ jaŋ niŋ Fresco fanaŋ naata. A bayiri wo be jamaanoo bee le kaŋ, hani Gambia niŋ i niŋ moolu diyaamuta i ko i ye ɲiŋ waatoo Fresco siifaa be n na. Haa, so n niŋ Fresco, ŋa Fresco, biriŋ n naata Fresco ye n muta, wo diyaamoo buka sooneyaa i bulu noo baake. Haa, wo fanaŋ be kuwolu kono le, wo le ye a tinna ali faamata n na baake fanaŋ. Bari n ka audio lamoyi le, feŋ wo feŋ niŋ a fota n ka a bee lamoyi le. N ka tara hameriŋ pour ka n daa ke jee, bari Fresco ɲiŋ a ye lookuŋo soto n na le. Haa, bari silaŋ wo alhamdulillahi rabbil alamina, bayiriŋ duniyaa baluwo fanaŋ mu wo le ti. Waatoo doo bi jee fo feŋ doolu fanaŋ si duŋ baloo kono, baloo fanaŋ maŋ lafi minnu la. Haa, Yaya ate duŋ mu lootoo saasaa le ti, ate buka moo bali taa niŋ naa la, i ka tara i la taa niŋ naa la le i niŋ a be ɲoo la. Yoo, n ka a ye n be moo bee kontoŋ na, wo fanaŋ bota jee koteke, ŋa Duntaŋ Baa fanaŋ jiyaa jaŋ miŋ keta Yankuba Daabo ti. Ɲiŋ waatoo kaŋ, kuwolu be siyaariŋ, a bee mu kayira kuwo le ti. Wo niŋ ntolu fanaŋ na jaŋ, sibiti wo sibiti le duŋ nte ka n na programoo ke Facebook, bari a siyaata kari fula ti le saayiŋ. Sibiti wo sibiti a niŋ kuu le ka be ntolu fanaŋ na jaŋ, miŋ ye a tinna nte duŋ noo la Facebook. A bee duŋ mu kayira kuwo le ti, Alamaa Ala ye wo kayiroolu jiidi. Alamaa Ala ye wo kayiroo janjaŋ baadiŋolu kono. A ye kayiroo ɲiŋ janjaŋ siiɲoolu kono. A ye kayiroo ɲiŋ janjaŋ bankoolu kaŋ, sako wuluu bankoo miŋ be ko Gambia. Wo le ye a tinna ali faamata n je la domandiŋ bulumutoo loŋ. Yoo, bari n naata le doroŋ ka ali tentu, ka ali jayi. Minnu bee ye paasoo joo, i taata Spain. Minnu bota naŋ Gambia wo, i bota duniyaa fannaa wo fannaa la, i taata Spain bankoo kaŋ. M be ali bee tentu la, m be ali bee jayi la. Wallahi bankoo kanoo le ye wo saabu. Niŋ wo nte, plane taamoo a maŋ diyaa. Plane taamoo maŋ diyaa. Wo koolaa tiketoolu be seeririŋ ɲaa wo ɲaa, moo wo moo a jarita i ye ne, i ye tiketoo saŋ, i ye taa maabee ɲiŋ dulaa to. Biriŋ n taata jee, m maŋ feŋ fo jee niŋ a maŋ ke bankoo la kuwo ti. Moo ye kuu wo kuu fo jee, moo ye kuu wo kuu miira jee, moo ye kuu wo kuu ŋaniya jee, a bee puru Gambia la soomaɲaa to taa dammaa le mu. M be Gambia bo noo la ɲiŋ bulu jawoo kono, a be buloo miŋ kono, m be a bo noo la wo kono ɲaamiŋ. Wo bota jee koteke, moolu maŋ fasi, i maŋ bataa, i ye tiketoolu kuntu koteke ka taa Denmark. Beŋo diyaata, beŋo diyaata, beŋo diyaata, beŋo kayira, a bee keta kayiroo le kono. A kumaasita kayiroo kono, a banta kayiroo kono. Spain taa kumaasita kayiroo kono, a banta kayiroo kono. Bayiri ŋa a moyi kibaaroolu to i be a fo la ko Spain beŋo ɲiŋ, beŋo ɲiŋ maŋ janjaŋ kayiroo kono, fitinoo le keta jee. N ko m maŋ a loŋ wo fitinoo wo bota daamiŋ. Kaatu nte kuŋo wo de, beŋo janjanta nte kuŋo kaŋ ne, bari nte wo maŋ fitina je jee. Anduŋ kafoo duŋ fanaŋ niŋ ali be a kono, hey, hani kooree to niisoolu minnu bi jee, i buka i bee siti noo, i bi noo la. Moolu ɲanta ɲiŋ ne understand na. Hani neŋo niŋ ɲiŋo miŋ be daa kono, i ka seŋ ɲoo la le. Woto kafu wo kafu niŋ i ko seŋ ɲooloo te ke la jee, woto wo te ke noo la kafu ti. A danna tamboo, wo le mu kasoo ti. A danna tamboo, wo le mu kasoo ti. Bari ntolu la Spain programoo ɲiŋ, problème maŋ ke wo to de. A bee taata ɲaama le, a bee kumaasita bisimillahi rahmani rahim, ŋa a baŋ alhamdulillahi rabbil alamina la, moo bee seeta i la buŋo kono. Tana maŋ moo soto. Denmark taa fanaŋ keta wo le ɲaama. Woto niŋ moolu ka naa loo i ka a fo ko i la Spain beŋo koolaa, i ko fitinoo le keta jee. Nte maŋ a loŋ wo fitinoo wo bota mintoo le de. Anduŋ fitinoo wo be moolu kono le. Sako niŋ i naata moo fiŋolu la karoo la, wo be moolu la yeloolu le kono. Bari a bee taata naata, UDP be looriŋ miŋ kaŋ, ali ŋa loo wo kaŋ. M be looriŋ miŋ kaŋ, n na ŋaniyoo mu miŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko ka a je ko bataa, aniŋ tooroo, aniŋ yankankatoo, aniŋ ŋayiboo miŋ be laariŋ Gambia musoolu kaŋ, a ye bo i kaŋ. UDP la loonkaŋo mu ɲiŋ ne ti, miŋ be laariŋ Gambia fondinkeelu kaŋ, n na sooma alifaalu, a ye bo i kaŋ. UDP la lootankaŋo mu ɲiŋ ne ti. Gambia diŋolu, nte ŋa miŋ fo ali ye, n ka miŋ fo ali ye kunuŋ, hani bii wo kuma kiliŋo m be wo le fo la ali ye. Hani bii wo kuma kiliŋo m be wo le fo la ali ye. Gambia bankoo mu bankoo le ti miŋ ye a loŋ ko ka ke bankoo diŋo faŋo ti, a niŋ kuyaa niŋ a balafaa warata le. Gambia mu problemoo le ti. Bankoo maŋ ke problemoo ti, bari maralaalu minnu be bankoo kaŋ, wallahi i ye problemoo le dii bankoo diŋolu la, i ye problemoo dii Gambia fondinkeelu la. Wo problemoo, jumaa le se wo solve noo? Wo le mu UDP mansakundaa ti. Woto musoolu, ali ŋa n faŋo kanu de. Ali ŋa n faŋo kanu de. Wallahi nte naata le doroŋ ka ali kontoŋ bii, kaatu m be daamiŋ to fuluu maŋ bula baake, hani n na diyaamoo ɲiŋ kono, a be jee le. I be a suutee la n kaŋo to le ko, hani bii n na fuluu ɲiŋ maŋ bula, ko fresh cold ɲiŋ maŋ bula hani kabii. Bari moo wo moo ye a muta daamiŋ, ali a muta jee de. Bii m be duniyaa labaŋo le to de. Bii m be duniyaa labaŋo le to de. Bii moo kana soŋ i ye kuni i faŋo la de, kuni moo la. Wallahi kuni moo la. Kana soŋ miŋ keta moo la, i ɲaa ye a je, wo ɲanta i ɲaamendi la le. Haa, moo wo moo i ɲanta i ye i la ɲantoo loo wo bankoo kaŋ. Sako niŋ i naata musoolu la karoo la. Gambia musoolu, n ko ali ye ko bii, wallahi moo wo moo be wo Gambia bankoo kaŋ, i wuluuta le, i be hameriŋ ne ka wuluu. Anduŋ i mu wuluulaa le ti, diŋolu le be i bulu, kee to baŋ, musu to baŋ. Niŋ a tara i maarii ye i la ɲantoo loŋ, wallahi ite maŋ ɲaŋ na i miira la patii la niŋ a maŋ ke UDP patiyo ti. Billahi Gambia fo ŋa kuniŋ de. Musoolu, fo ŋa kuniŋ de. Ali ŋa bo bulu kosoo la ɲiŋ ministaalu nooma. Ali ŋa bo bulu kosoo la. moolu nooma minnu ye a loŋ ko i be maraliŋ na palaasoolu la. Niŋ i naata ɲaatiliŋo la, n ka i muta ko i mu Ala le ti, n ka i muta ko i mu moo siifaa doo le ti. I maŋ ke moo ti ko ntolu mu moo miŋ ti. Niŋ musoolu ye i je, ali be bori la, ali be tikoolu feenee le, ali be wuuri la, i maŋ tara wo tiloo to bii. Bii moo bee ye i faŋo soto le. Hey, Gambia musoolu, ali ŋa n faŋo soto. Ali n kana jutu moo la, bari ali n kana soŋ moo ye jutu n na. Ali n kana jutu moo la, bari n kana soŋ moo ye jutu n na fanaŋ. Jee Mandinkoolu ko, duniyaa baluwo kono, moo kuŋ soto ti jee, bari fankuŋ soto wo ɲanta tara la jee le de. Fankuŋ soto wo ɲanta tara la jee le de. A maŋ ke ko ntolu musoolu ɲanta dogo dogo la mansakundaa dookuulaalu nooma le, fo janniŋ i be a fo la ko n be ke la ɲaamiŋ. Kuu wo kuu a ye dandulaa le soto, bii n be duniyaa labaŋo le kono. Bii moolu kuninta le, bii moolu ye i je le. I ye moo wo moo je wo palaasoo to, Gambia palaasoo to, ite miŋ be naakoo to, ite le fisiyaata minista ti, ite la foroyaa be a ɲaato, ite le fisiyaata dipitee jamaa ti, m maŋ i bee fo de. Bari dipitee jamaalu bi jee, ite miŋ ka sori i la naakoo to, i ka taa jiibondiroo la, i ka naa i ka taa i la kucaa saamu marisee to, ite la baluuɲaa sahayaata wolu ti. Ali wo ministaalu minnu ye a loŋ ko, ali ka i je i niŋ wo moto fiŋolu be bori la, i ye i la weeroolu bee selendi, i la dimbaayaalu niŋ i la motoolu, i niŋ i la mbindaanoolu, i niŋ miŋ diyaata i ka wo le domo, i diŋolu bee be private schoololu to, atolu le la baluuɲaa ɲiiɲaata wolu ti, kaatu kontiboo te atolu la baluuɲaa kono. Atolu taroo la ali ka i baluu wo le la. Bari wolu duniyaa jaŋ moolu si i kontiboo, alikiyaama moolu ye i kontiboo. Haraamoo i ka wo le domo, i ka i la dimbaalu baluundi wo le la. Woto bii atolu be wolu je noo la ɲaadii le? Ali ka i ke ko moo le mu i ti miŋ ye a loŋ ko, wo atolu faŋo niŋ wolu maŋ ke moo siifaa kiliŋo ti, minnu ye a loŋ ko atolu le fisiyaata i ti. N ko Gambia diŋolu, ali ŋa kuni, musoolu. N ko ali ye ko ɲiŋ palaasoo mu Gambia bee la palaasoo le ti. Hey, bii niŋ kaari mu minista ti, soomee si ke noo a ti le, i diŋ si ke noo a ti le, i baarinkee si ke noo a ti le, i binkiriŋ si ke noo a ti le. Woto moo kana a miira ko fo ɲiŋ palaasoolu Ala le ka a jindi ka a dii ɲinnu la. Ntolu le ka a sikaŋ ka a dii i la. Ntolu le ka n na palaasoolu sikaŋ ka a dii i la, kaatu minista niŋ m maŋ palaasoo dii i la, peresidaŋo miŋ ye palaasoo dii i la, ntolu le ye karitee kesoo dii wo la, fo wo keta peresidaŋo ti. A ye ite miira, a ye i ke minista ti. A si ke niŋ ntolu maŋ wo ke peresidaŋo ti, ite te ministayaa la, kaatu niŋ moo doo naata wo keta peresidaŋo ti, ite maŋ kummaayaa wo ɲaa koto sako niŋ a si minista palaasoo dii i la. Bari bii niŋ i ye a je ite keta minista ti, a loŋ ko bankudiŋolu le ye karitee fayi moo ye a ke peresidaŋo ti, miŋ ye a loŋ ko a ye a je ko a be lafi la aniŋ i ye dookuwo ke, a ye i ke a la minista ti. Woto hani kabii bankudiŋolu wo i be palaasoo miŋ to, wolu le ye i ke jee. Jee, ntolu ŋa moolu miŋ ke palaasoo to, niŋ ŋa i ke jee miŋ kamma i maŋ wo ke noo, fo luŋ wo luŋ kuma kuta, luŋ wo luŋ kuu kuta. Ali bee ye a kalamuta le ko ɲiŋ constitutiono miŋ ye a loŋ ko, constitution bukoo miŋ ye a loŋ ko 20 for 20 le mu baŋ. Gambia dalasoo 16 million, 116 million, million 116 million. N na kodoo miŋ ye a loŋ ko a maŋ duŋ n na lopitaanoo kunto, a maŋ duŋ n na senoo kunto, a maŋ duŋ n na karambuŋolu to, m maŋ a dundi kuu kote kunna, fo i ko i ka taa n na constitution bukoo ye wo le dida a la, ka yaayi Gambia bankoo kaŋ, ka moolu ɲininkaa, bayiri bankoo, niŋ i ye a moyi bankoo, bankudiŋolu le ka bankoo ke bankoo ti. Niŋ i ye a moyi mansakundaa, bankudiŋolu lemu. Ka moolu ɲininkaa, itolu lafita muŋ ne luwaa siifaa ye i mara? Itolu lafita mansakunda niŋ peresidaŋo naata, muŋ ne sembe siifaa be tara la peresidaŋo bulu? Muŋ ne sembe be tara la dipiteelu bulu? Muŋ ne sembe be tara la n na judiciary luwaa bundaa to? Muŋ ne sembe siifaa be tara la i bulu? Wo kodoo bee dunta wo le kunto, wo luwaa bukoo naata waatoo miŋ na, i ye a kisikisi, Barrow niŋ a la mansakundaa loota, i ye luwaa bukoo ɲiŋ jiibee. Itolu ko feŋ wo feŋ be wo luwaa bukoo to, kiliŋ ti jee miŋ ye Adama Barrow feeboo. Kiliŋ ti jee miŋ ye Barrow feeboo. Bii ali ye a je le wo luwaa bukoo miŋ i ko i ye a fayi kunuŋ. Bii i dunta wo luwaa bukoo le kono, i ye a sepuŋ sepuŋ, i ye a kuntuŋ kuntuŋ, i ye a peetiŋ peetiŋ, fo labaŋo la, feŋ ti jee koteke bankoo diŋolu la nafaa be miŋ to. Miŋ wo miŋ bi jee, bayiri itolu la sondeme miiroo to, i la hakkili dooyaa miiroo kaŋ, itolu la miiroo mu ɲiŋ ne ti ko Barrow le be Gambia mara la fo ilaa yawmi diini. Kaatu niŋ i be luwaa londi la, peresidaŋo miŋ be maraloo la, i si a kanu ɲaa wo ɲaa, Hey, Mandinkoolu ko i si kuu kanu, a ye kaaɲaŋ, bari i si kuu koŋ, a ye kaaɲaŋ. I si wo peresidaŋo kanu ɲaa wo ɲaa na, wo la kuwo ka naa tinna le i ye luwaa londi bankoo kaŋ miŋ ye a loŋ ko, hani wo peresidaŋo te jee, bankoo diŋolu si tara tooroo niŋ yankankatoo kono. Bayiri mansa kiliŋ jamaanoo wo te duniyaa baŋ na. Anduŋ moo te tara la ɲiŋ duniyaa kono miŋ be duniyaa mara la, miŋ be Gambiya mara la, fo a ye duniyaa keetaa, wo te ke la. Fo janniŋ Ala be a la duniyaa keetaa la, duniyaa be tumbuŋ na, wo moo maŋ naa Gambiya kono foloo miŋ be Gambiya mara la fo i ye wo sii. I siyo faŋo te wo sii la. Woto moo miŋ be maraloo la bii, ka wo ke wo ye joŋo ti, ka ke wo ye, wo la kuwo ye jari i ye, i ye duŋ jahannaba faŋ kono, m maŋ a miira wo ɲanta a tinna la, i ye luwaa dundi naŋ bankoo kaŋ miŋ ye a loŋ ko, siniŋ sooma hani m mamariŋolu si bula tooroo niŋ yankankatoo kono, i si ke joŋo ti i faŋo wuluu bankoo kaŋ. I ye n na luwaa bukoo muta le, i ye a bee sepuŋ sepuŋ, i ye a bee peetiŋ peetiŋ. Feŋ wo feŋ niŋ bankoo diŋolu la dahaa le be jee, feŋ wo feŋ niŋ bankoo diŋolu la semboo le mu, feŋ wo feŋ niŋ bankoo diŋolu la ɲantoo le mu, i ye a bee le bondi jee tuu, i ye a bee sika, bayiri itolu la miiroo to Barrow le be maraloo ke la fo janniŋ Gambiya be baŋ na. Itolu la miiroo to, Barrow le be maraloo ke la fo janniŋ Ala be Gambiya baŋ na luŋo miŋ na. Wo le ye a tinna, i ye ɲiŋ maaɲaa ke bankoo diŋolu la luwaa la bukoo la. Bari m be siiriŋ ne de, dipitee buŋo a si ke i be a luwaa ɲiŋ paasi la le. Bayiri minnu be dipitee buŋo to, i ko Barrow ye jee. Wolu maŋ tara Gambiya ye jee de. Minnu be dipitee buŋo to, Barrow ye jee, puru Barrow la siniŋ sooma yankankatoo i ɲaa si a je. Hey, i ye feŋo doo miira i ka a ke moo ye puru i ka a dahandi le. I buka wo dahandi, i ka wo la ŋayiboo, i ka wo le ɲini. Kaatu bii ali ka luwaa siifaalu paasi bankoo kaŋ. Barrow be bula la wo, Barrow be baara la wo kuwolu le la. Wallahi Barrow te Gambiya mara la fo janniŋ a be ke la ɲaamiŋ na. Wo banta le koteke, wo te ke noo la. Duniyaa le soota ɲoo kaŋ. Wo te ke noo la. Woto ali luwaa samba naŋ bankoo kaŋ miŋ si bankoo diŋolu dahandi. Ali kana a je ko ɲiŋ ne Barrow feeboo, ɲiŋ ne Barrow feeboo. M be siiriŋ m be a jiibee la, luwaa niŋ i ye a paasi dipitee buŋo to. Niŋ i ye a noo i ye a paasi, bayiri itolu le majority ti. Minnu be dipitee jamaa be wo dipitee buŋo to, i maŋ tara Gambiya ye jee, i be Barrow le ye jee. Wolu maŋ tara Gambiya ye jee, i be Barrow le ye jee. Woto minnu be Barrow ye jee, bayiri ɲiŋ luwaa bukoo a bee taata a naata Barrow la kayiri, Barrow lafi kuwo doroŋ, wo le be ɲiŋ luwaa bukoo to. Ali a paasi ŋa a jiibee. Haa, ali a paasi ŋa a jiibee. Wallahi Gambiya musoolu, ɲiŋ luwaa buku kutoo miŋ i ye a samba naŋ. Ɲiŋ luwaa buku kutoo miŋ i ye a samba naŋ, moo wo moo siita i ye i lamoyi. Ɲinnu ye muŋ ne dundi ɲiŋ luwaa bukoo kono, billahi, hani a tara i maarii yeloo buka bori i baloo kono. Hani a tara i maarii nene maŋ diŋo le wuluu, i maŋ suula kadi wuluu. Hani a tara i maarii jolonta santo le, i niŋ moo maŋ wuluu. Billahi, hani i be NPP, i be bo la NPP le. A be fandi la Barrow la le. Ali be a loŋ na wo le to ko, Adama Barrow maŋ Gambiya je, a ye a kuŋo le je. Billahi a kuŋo le je. Ɲiŋ luwaa bukoo faŋo ye a yitandi le ko, tooɲaa tooɲaa, Barrow maŋ Gambiya je, Barrow ye a kuŋo le je. Barrow niŋ a la moolu, wolu ye i kuŋo le je. I be baluuriŋ i kuŋolu la jee. Bari ali be a loŋ na ko, ɲiŋ Gambiya bankoo mu Gambiya diŋolu le taa ti. Ɲiŋ Gambiya bankoo mu Gambiya diŋolu le taa ti. Hey, minnu tambita kunuŋ, wolu te muru noo la naŋ koteke ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ miŋ ka wo miira, i ka i faŋo le neenee. Bii moolu le pareeta, moolu le kuninta, moolu kalamutata le, moolu ye a loŋ ne muŋ ne mu i la ɲantoo ti. Bii moo te dogo dogo la moo nooma de. Moo te ke la moo ye joŋ ti de. Wallahi moo te ke la moo ye joŋ ti wo bankoo kaŋ. Gambiya mu bankoo le ti minnu ye a loŋ ko minnu maŋ ke feŋ ti, wolu le ka i faŋ ke moolu ye feŋ ti. Moo duŋ te wo taa la noo koteke. Enough is enough. Enough is enough. Wallahi, ɲiŋ luwaa bukoo, ali bee tuloo be a moyi la le, ɲinnu ye maaɲaa miŋ ke ɲiŋ luwaa bukoo kono. N ko musoolu, hani ali diŋolu minnu ye a loŋ ko karambuŋ joo nunto, Yaya Jammeh niŋ a la jowuyaa ɲaa wo ɲaa, a la luwaa bukoo kono a ye miŋ ke jee ko dindiŋolu primary school i te a joo la, wo mu free education ne ti. Secondary school, niŋ i bota primary school, i ka taa secondary school miŋ to, i te wo fanaŋ joo la, free education wo le, ɲinnu ye wo bee buruka le ko dindiŋolu be karambuŋo joo la le. Wallahi, Gambiya musoolu, kuu ka naa. Billahi, ɲiŋ luwaa bukoo niŋ a paasita, m be n faŋ je la kuu kono. Billahi, nte ŋa a miira, Bari batu ŋa daŋ jaŋ. Bii m maŋ naa puru ka diyaamu de. N naata le doroŋ ka moolu kontoŋ, ka moolu tentu, ka moolu jayi. Minnu ye i la paasoo joo i taata Spain, UDP kanoo kamma, Gambia kanoo kamma. Kaatu moo-wo-moo ye UDP kanu, i ye Gambia le kanu. Wallahi, moo-wo-moo ye UDP kanu, i ye Gambia le kanu. Moo-wo-moo ye Ba Ousainou kanu, i mu foroo le ti. I maarii mu foroo le ti. Wallahi, moo-wo-moo ye Ousainou Darboe kanu, i mu foroo le ti. Kaatu a niyo le laa Gambia ye. A ye a la dimbaalu le sacrifice Gambia ye. A ye kuwo bee le taa Gambia, a foota a soto feŋo la. A foota a la jaati kendeyaa faŋo la puru Gambia la kuwo kamma la. Woto moo-wo-moo ye wo kanu, i mu foroo le ti. I mu foro diŋo le ti bankoo kaŋ. Ala baraka. A'uzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum, Mane Jonkende Fala. UDP Political Bureau Forum, kewolu bulu kambaalu niŋ siŋ kambaalu, musoolu tamba kumbaalu, bulu faalu niŋ daa faalu, maani faa musoolu, ŋa ali bee kontoŋ. A baraka baake Yankuba Kuyate Dari Jala, Kuyate Dari Mansa Jali. A baraka. A baraka baake Lamin Dafe, ala baraka Gambiyankoolu. Hani kabii de, ali ka meŋ bee fo ɲiŋ constitution la kuwo to. President niŋ a la minister badalta ɲaameŋ, ka na wuli 100 million 76 taa, ka a ɲafu, ka a landi dulaa kiliŋ. Ka muruŋ, ka tanna wo luwaa bukoo kono, ka falindiroolu ke jee. Ali ka wolu meŋ bee fo ali la online radiolu to niŋ talk showlu to, n ko majority meŋ be president niŋ a la cabinet meŋ ye criminal activities, actiono ke, mu criminalolu le ti. Because bankoo la constitutiono meŋ ye a loŋ ko 100 million 16 ye wo le joo a kunna, ye wo le taa, ye buloo bula a kono, ye a bee jakasiŋ jakasiŋ ɲoo kono. That is fraudulent. It's a crime. Crime le mu. President niŋ a la Attorney General, aniŋ a la cabinet ye crime le commit. Ye crime le commit. Niŋ i ye a tara ko, niŋ i ye Gambia la ID card forge, wo mu crime le ti. Woto ŋa a miira Gambia la constitutiono, niŋ i ye wo forge, wo mu crime le ti. Woto Gambiyankoolu, i ka meŋ fo Angale kaŋo to ali maŋ a moyi. I la Facebook noolu ɲolu niŋ i la online ɲolu niŋ i la fenke radiolu, n ko ali maŋ a moyi. Andu alitolu lelu be bataa kono. Ŋa Gambia konti le ŋa a baŋ. Alitolu meŋ buka wo Facebook ɲolu niŋ online radiolu niŋ ŋa patiŋolu kumandi Kara radio to, a bee faniyaa. Meŋ be keeriŋ maŋ tara wo bayi kaŋ, meŋ be palaasoo to be wo le bayi kaŋ puru i ye tara palaasoolu to. Puru i ye tara palaasoolu to, andu alitolu meŋ buka i la kaŋolu moyi. Alitolu le si ɲiŋ luwaa ke luwaa ti, waraŋ ali ye a bondi luwaa to. Bari ŋa a miira maŋ ɲaŋ na futa la wo to. Niŋ president niŋ minister niŋ Attorney General, meŋ mu luwaa la minister ti, wolu ye criminal kuwo ke. Because i ye ɲiŋ meŋ ke teŋ, ye banku diŋolu la kaŋo fayi. Ye banku diŋo bee ɲininkaa bankoo kaŋ, i taata bankoo ye banta la. America, Europe, Asia. Afrika, Gambiya diŋo be daa wo daa, i taata a bee nooma jee, puru i ye i la hakkiloolu dii. Itolu ye wolu le la kaŋolu coup d'État. Aniŋ n na miliyoŋ 100, miliyoŋ 16, i ye wo le coup d'État. Meŋ bee safeeta wo to, itolu ye i buloo bulandi wo le kono, i ye a bee duŋ ɲoo kono. Anduŋ niŋ i ye ID card forge, it's a crime. Saayiŋ niŋ i ye constitution forge, wo mu muŋ ne ti? Wo mu muŋ ne ti? I ye a je Gambiyankoolu, niŋ ŋa moo wo moo moyi, i ka a fo ko i bi taa permitoo le ɲiniŋ na puru ka protest. Naafikoo le mu wo ti. Anduŋ niŋ ŋa a moyi, m be moolu campaign la ko moo kana funti. M be moolu campaign la ko moo kana funti. Ɲinnu ye meŋ ke ɲiŋ constitution o to teŋ, Gambiya diŋo bee ye right soto. Feŋ wo feŋ maŋ lafi ɲiŋ na, ali bee ye funti ɲoo la bankoo kaŋ. Ali kana permit ɲininkaa, ali funti luŋo fo ɲoo ye doroŋ kulloo kono, subaa ali ye funti, anduŋ ali kana sayi suwolu kono, fo niŋ president funtita bankoo kaŋ. Ali ye wo right soto le. M maŋ a fo ali ye a ke nak, ali ɲanta meŋ ke la, wo be alitolu le bulu. Bari ali ye wo right soto le. Anduŋ ka meŋ diyaamu bii, alitolu le la bii mu, aniŋ ali la sooma. Haa, aniŋ ali la sooma. Ntolu wo nte de. Ntolu wo Ala be n nene kaŋ ne doroŋ. Ntolu Ala be n nene kaŋ ne. Bari hani ntolu diŋolu mu na niŋ Ala ye n faa bii, i si Ala muta noo kuu la baŋ? Sanji 67, daafeŋ ɲiimaa maŋ meŋ soto, sallallahu alayhi wa sallam. Ite ko mu misilimoo ti. Ite ye feŋ laa sanji 60 kaŋ. Ite ye a miira i siyo maŋ baŋ, i siyo banta le. Ala le be i kiidoo muta kaŋ jee puru i ye a kiidoo fata doroŋ. Because Ala ka ŋaaɲa ntolu le la. Bari niŋ wo nte ntolu faa waatoo tambita le. Ali la duniyaa le bi jaŋ, aniŋ ali la sooma le ka naa. Ali ye right soto, bankoo bee funti ɲoo la. Anduŋ niŋ ali ye permitoo ɲininkaa, ali jututa Ala la, ali ye ali ɲaa duŋ Ala la. Ɲiŋ kuwo, niŋ ali be protest la a la, ali ye permitoo ɲininkaa, ali jututa Ala la, anduŋ ali ye ali ɲaa duŋ Ala la. Ala si ali la koleyaa lafaa ka tambi 100 la. A si ali la ŋayiboo lafaa ka tambi 100 la. Niŋ Kiilaa funtita ali jamaanoo, i ye a miira a be diinoo londi la noo le. Senegal juubee. Senegal juubee. Senegal diŋo daa wo daa niŋ i niŋ a benta. Senegal fondinkewo, niŋ i niŋ a benta a juura ko Sirifoo. I ye diina keloo le ke de, i maŋ duniyaa kele ke de. Adama Barrow niŋ a la cabinet aniŋ Attorney General Dawda Jallow ye criminal crime le cause. Ye criminal crime le cause. Gambia bee right soto, dindiŋ keebaa, musu kafuriŋ kee. Bee funti ɲoo la ka protest, anduŋ i kana sayi suwo kono fo Adama Barrow ye bondi baŋ presidentyaa to. Ali ye wo right soto le. Ali ye wo right soto le. Niŋ ali maŋ laa n na, ali lawyer ali ɲininkaa, m maŋ a fo ali ye taa protest de. Ali la protest wo tuta alitolu le bulu. N ka ali ye ne ko, Ala ye apulu teleŋo le laa ntolu ye a kaŋ juubee, a ka muɲi. Kaatu a ka ŋaaɲa ntolu le la. Ate mee la a be a fo la n ye bituŋ ko bituŋ. Kacaa koota le a danta jaŋ ne. Alitolu le be tu la jaŋ. Ala maa ali ye siimaayaa. Niŋ ali siimaayaata, ali maŋ ali la sooma dadaa, ali si siimaayaa ŋayiboo niŋ koleyaa niŋ yankankatoo kono, aniŋ joŋyaa. Quand même. Woto Gambiyankoolu, Adama Barrow niŋ a la mansakundaa ye i buloo bula n na wuli miliyoŋ 100, miliyoŋ 16 constitution noo meŋ kono teŋ, i ye a yelemandi, criminal crime le mu. Criminal crime le mu, niŋ a tara ko Gambia la police niŋ judiciary independent, Chief Justice ye right soto le, a ye order pass IG kaŋ, ye Adama Barrow arrest, aniŋ a niŋ a la Attorney General. Bari ɲiŋ luwaalu too le ka fo Gambia. Bari a buka taama. Moo danta n na miiroo, i ye meŋ kacaa tiloo to wo luŋ wo le ka taama. Bari luwaa buka taama Gambiya. Saratoo meŋ faŋo be beeyaŋ kundaa to, wo te Gambiya. Beeyaŋolu le i la kundaa mara i la siloo la a ɲaama, ka tambi Gambiyankoolu ye i faŋ mara ɲaameŋ. Woto beeyaŋolu fisayaata Gambiyankoolu ti le. Adama Barrow, a niŋ a la mansakundaa, a niŋ a la Attorney General, ye i buloo bula n na miliyoŋ 100, miliyoŋ 16 constitution o kono, ye a yelemandi, it's a crime. Criminal crime. Ali ye right soto, ali ye funti without asking a permit. Ali ye right soto, ali bee funti ɲoo la. Ali kana permit-oo, ali maŋ ɲaŋ na permit-oo ɲininkaa la. Anduŋ niŋ ali bee funtita ɲoo la, ali kana sayi, ali maŋ ɲaŋ na sayi la suwo kono, fo Adama Barrow la mansakundaa ye jii. Ali ye ɲiŋ right soto. M maŋ a loŋ alitolu be a ke la ɲaameŋ. Ali niŋ ali baadimmaa loŋ, the PA. Ala ba. Yoo, m baadiŋolu, m bee le ye a moyi, Bakary a ye miŋ saata, ŋa a la kumoo moyi le. Yoo, bituŋ ka ali senti doroŋ ka ali jayi, atelu minnu ye a loŋ ko ali be, ali ka ali lamoyi. Fatou Seni fanaŋ ye miŋ fo, i ye a loŋ, i ko m biroo daa kenseŋ, m biri boyiriŋo daa kenseŋo buka loo. You know, hani muŋ ne si ke, i si a fo ko n ko n sinkondiŋo le lonkuta a la daalaa la wala. Walla m be looriŋ daameŋ to jee le namata wala a tinna m boyita. Adama Barrow niŋ a la moolu, niŋ i ye a moyi i si namaal. Bari ali be ɲiŋ kiriŋ baasoo bee be keriŋ. Tooɲaa be sabati la, anduŋ United Democratic Party be win na le 2026, inshallah. Niŋ Ala ye m bee niyo sinna. Ala ye deemaaroo ke bankoo diŋolu la. A ye kanoo ke bankoo diŋolu sondomoo kono, ye karte fayi Alhaji Ousainou Darboe ye. Alamaa Ala ye wo ke. Anduŋ a ye ke m bee la mantabeŋo ti, bankoo diŋolu la mantabeŋo. A kana ke n ye ka a tomboŋ, a ye naa ke n ye nimisoo ti. M be duwaa la wo la, ka duwaa moolu fanaŋ bee minnu ye a loŋ ko wolu le ka n lamoyi, ali niŋ ali baadimmaa Pa Manneh, ali abaraka baake ali la lamoyi kuu ɲiimaa la.